Sí, yo llevo desde pequeño buscando a mi mamá. Mi mamá se fue a la Argentina de inmigrante. Yo me tuve que ir a ver. ¡Ah! Éramos una chirigota, pero hemos hecho un ERE y nos hemos quedado dos. Eso es lo que es. Y además, nosotros hacíamos de todo, Hacemos varias cosas. canciones, cuplés, popurrí, y la gente nos pregunta, ¿qué sois? ¿Qué es lo que hacéis? Y hemos dicho, una agrupación nueva. Nosotros Una no somos, modalidad nueva. modalidad nueva, no somos ni romanceros, ni chirigotas, ni cuarteto. Somos un romanchiriteto. Romanchiriteto. Agáchate si tiene con. Bueno. Vamos a presentarnos debidamente. En un puerto italiano, al pie de las montañas, hace un frío del carajo y no hemos venido para España, que estamos más o menos igual. Vamos a contarle la historia de un niño muy viajero. Lleva viajando toda la vida con un mono por culero. El mono un poco raro. Grande, largo y muy lento. A él le llaman a medio, lo mismo que al pegamento. Tiene un rabo muy largo que a la gente le da grima. Y aunque ponga esa cara, es el rabo que imagina. Yo me he puesto así de alto. A mí ya ni quien me salte. A ti te salta cualquiera. Lo difícil es rodearte. Te decían chupachú cuando tú eras chiquitito. Y como sigas engordando, te van a llamar monolito. Tengo la porra, ¿eh? Y deja de tocarte tanto, que vas a acabar muy mal. Que se te está poniendo un brazo como el de Rafa Nadal. Salimos desde Italia buscando a tu mamá y hemos acabado aquí en Cádiz, porque en Cádiz hay que mamar. Yo pienso mucho en mi madre. A mí ese tema me estresa. Normal que tú pienses tanto con ese pedazo de cabeza. ¿Por qué se fue a la Argentina? ¿Será porque aquí hay levante? ¿Qué va, Marco, picha mía? Se fue porque no hay quien te aguante. No pienso parar hasta encontrarla. De esa idea no me muevo. Te estás poniendo muy pesado, que tienes pelitos en los huevos. O haberme criado sin madre me hace perder la chaveta. Con razón te pones malo cada vez que ves dos tetas. Y mucho. Soy un mono independiente. Quiero que tú lo sepas. Por eso llevo media vida contigo, subió en la chepa. Pues ahora no me deja subirme de ningún modo. Es que estás muy grande, pichá, voy a parecer Quasimodo. Yo ya he crecido mucho. No me hace falta Que trepar. no, picha, que no quiero, que me va a embarbetar. ¿Por qué me dices esas cosas? ¿Tú te crees que estoy salido? Y hacerme yo las macocas de quien te cree que lo ha aprendido. Vale, es verdad. Bien, bien. Podríamos seguir con la historia, pero no va a poder ser. ¿Por qué? Se estarán preguntando. Porque Porque vamos a vamos a darle darle a a los los cuplés. cuplés. No come así. Del tirón. A mí me gusta el sexo. I like to fuck. A mí me gusta el sexo y lo practico mucho. La mayoría de días me suele relajar. A veces lo practico con los ojos cerrados y otras viendo la tele de una forma peculiar. Yo por la noche aguanto mucho con el sexo y duro más que cualquier hombre de mi edad. Hasta tres polvos es lo que suelo cumplir, porque al cuarto le doy golpe en toda la pared para poder dormir. ¡Pito! Llevamos mucho tiempo a long weather. Llevamos mucho tiempo con ganas de ir a verle. Ángel León es un gran chef espectacular. Llevamos 15 años queriendo coger mesa porque queremos ir a la poniente a disfrutar. Tenemos ganas de comer su nuevo plato, incluso la gusana queremos probar. El precio del menú hemos visto esta mañana,
Otra vez ya te digo, nos quedamos con las ganas. Pito. Me ha apuntado a Phil Day. I don't need a donut. Me ha apuntado a Phil Day y para ligarme algo. Hace ya 20 años que yo no hago el amor. Pero están mis amigos quitándome las ganas. Creen que pasapalabra para mí es mucho mejor. Ellos me dicen que yo soy inteligente, pero muy feo, que a Phil Day no debo ir. Eso que dicen es verdad y lo reconozco. Mejor voy a pasapalabra, que allí es más fácil comerse un rosco. Yo siempre con los niños he jugado como el que más. Y ahora me he dado cuenta que prefiero las mamás. ¿Las mamás? Las mamás. Mi mujer siempre dice, my enemy tell me. Mi mujer siempre dice que soy un inmaduro, que soy un niño chico y no quiero ser mayor, que la mentalidad se me ha quedado atrasada. Y que estoy estancado y no voy para mejor. Hoy me ha insultado y creo que me ha llamado crío. Y vuelve a hablarme otra vez de inmadurez. No la he escuchado aunque conmigo ella se meta. Por el ruido que en la boca me estaba haciendo los petacetas. Pito. Hemos alucinado, we can't believe it. Hemos alucinado con la madre vegana que está sufriendo una gran discriminación. Se ha enfrentado al colegio y ha denunciado el caso. No es normal que a su hija la vistan de pescador. Se encuentra mal y se siente muy devastada. Para un vegano es una gran humillación. Ella el pescado lo rechaza a cualquier hora, pero le huelen las bragas aunque las meta en la lavadora. ¿Visto? Haciendo un cunilingus, making a lyricus. Haciendo un cunilingus a mi parienta un día, poniendo gran empeño en su satisfacción. Entregándome a tope y llorándolo todo, mi parienta parece que tuvo otra sensación. Me dijo que yo no tenía ni idea de sexo, que no encontraba el punto G ni de placer. No la he escuchado aunque conmigo ella se meta, por el ruido que en la boca me estaba haciendo los petacetas. Yo siempre con los niños he jugado como el que más. Y ahora me he dado cuenta que prefiero las mamás. ¿Las mamás? Las mamás. Gracias. Gracias. Poner un poquito más para acá, hermano. Vamos. Venga, vamos a cantar una canción, ¿vale? Rodearnos. Me prefiero las mamás. Yo también. Todo. Vamos a cantar una canción. Que un inciso, que colaborar con nosotros, ¿vale? Un inciso muy pequeño. Al final encontré el punto G de mi mujer. Lo tenía su hermana. Una anécdota familiar. Por si se habían quedado con la duda. Mira, tenéis que cantar con nosotros, ¿vale? ¿Os suena esa canción que decía? La felicidad, de sentir amor, Vale, esa canción no es. Esa no. O sea, la sabéis, pero esa no es. Bueno, como nosotros venimos de Italia, somos Marco y el Mona Medio, venimos de Italia. La felicidad, la felicidad. Por favor, cantadla vosotros que nunca nos hemos, ¿vale? Venga, es muy fácil. Nosotros comentamos una cosa, vosotros decís, bueno, decimos la felicidad. Algo que da felicidad y vosotros decís la felicidad. ¿Vale? Venga. Vamos a hacer primer intento. Primera toma falsa. Siempre hay un segundo. Felicidad. Es sentarse en el váter de tu propia casa, la felicidad. Cuando vienes de viaje, que vienes reventando y llegas a tu casa, pues esa es la idea. Felicidad. Poneros en situación.
Felicita es sentarse en el váter de tu propia casa. La felicita es rascarse la marca de los calcetines. La felicita es tirarse ese peo que está ahí enconao. La felicita, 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 felicita. Es sacarse comida que queda en los dientes. La felicita. Reventarse ese grano con las dos manos. La felicita. Que te quiten el hipo aunque sea con un susto. La felicita, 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 felicita. Cambiamos de tema. Recuerda que en esta vida no todo consiste en cagar y mear. Hay cosas que en nuestra infancia eran felicidad. Ahora todo. Felicita. Que te traigan los reyes un pedazo calestri. La felicita. Conseguir ese cromo para acabar el álbum. La felicita. Que te toque ese premio en el palo del polo. La felicita. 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 Todo. Felicita. Encontrar las revistas que esconde tu padre. La felicita. Ver a cámara lenta el vídeo de Sabrina. La felicita. Poder ver Canal Plus sin esas putas rayas. La felicita. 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 Después de tocarnos mucho hemos ido creciendo hasta nuestra edad. Y ahora encontramos en Cádiz la felicidad. ¡Todo! ¡Vamos! ¡Felicita! Encontrarse aquí en Cádiz un aparcamiento. La felicita. Que destierren al Kichi a Venezuela. La felicita. Eso lo arreglo yo. Ver un cuento sin cola en los carnavales. La felicita. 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 Ver un poli local que trabaje en Cádiz. La felicita. Ver que vuelve el ateo a presentarse. La felicita. Que a la gente le guste nuestro repertorio. La felicita. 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 Somos felices en Cádiz sabiendo que aquí en Cádiz hay que mamar. Uy. Y si hablamos de mamada, eso es felicidad. Felicita. Que una piba te pida borrarle el cerito. La felicita. Encontrarse una experta cagata profunda. La felicita. Es llegar a ese punto que se da uno mismo. La felicita. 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 Todo. Felicita. Es tener el tamaño de Rocco y Freddy. La felicita. Es hacer un bucaque solo con tía. La felicita. Mejor. Es hacer una orgía en Victoria's Secret. La felicita. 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 ¡Felicidad! ¡Gracias! ¡Gracias! ¡Muchas gracias! ¡Gracias! Ya no podemos más. Muchas gracias. Tenemos chapa, tenemos...